Hai, apa kabar semua? Kita bertemu lagi. Mari kita mulakan hari ini dengan pujian dan penyembahan. Dan lagu pertama kita ialah Yesus Kekasih Jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Kerana kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkatkan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Sekali lagi, Yesus kekasih. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Kerana kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkatkan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Sekali ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Haleluya, Yesus kekasih kita, amin. Mari kita teruskan pujian kita. Kita bersyukur kepada Tuhan. Dengan lagu seterusnya, syukur. Syukur pada Yang Suci. Syukur segenap hati. Allah telah memberi anaknya
Hai anak-anak, apa kabar semua? Hari ini kita berjumpa lagi di dalam talian. Semoga kamu yang berada di rumah saat ini berada di dalam keadaan yang sehat. Mari kita sama-sama mengatakan ceria, gembira, yes, yes, yes. Wow, bersemangat. Dan seperti biasa, sebelum kita memasuki ke dalam pelajaran kita, mari kita sama-sama berdoa. Apa yang harus kita lakukan apabila kita berdoa? Ya, kita harus kunci tangan, kita harus tutup mata dan tunduk kepala. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk hari yang indah ini. Engkau memberkati kami dengan hari baru, napas baru yang penuh dengan berkat. Tuhan, pimpin kami untuk saat-saat seterusnya. Kami usir segala yang bukan daripada Engkau, tetapi kami mohon dipimpin oleh Roh Kudus-Mu. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Anak-anak, sebelum kita memasuki pelajaran kita pada minggu ini, mari kita sama-sama imbas apa yang telah kita pelajari pada 2 minggu lepas. Pada 2 minggu lepas, kita melihat bagaimana Yusuf sangat dibenci oleh abang-abangnya. Tetapi Yusuf ini sebenarnya adalah anak kesayangan kepada bapaknya. Dan dalam pelajaran kita pada 2 minggu lepas juga, kita melihat bagaimana Yusuf mendapat mimpi. Dan di dalam mimpinya, Yusuf bermimpi dia sedang berada di sebuah ladang. Lalu berkas Yusuf ini berdiri tegak. Lalu berkas-berkas abang-abangnya mengelilingi berkas dia, lalu sujud kepada berkas gandum si Yusuf. Dan di dalam mimpinya yang kedua, Yusuf melihat ada matahari, ada bulan dan 11 bintang sujud kepadanya. Dan kerana mimpinya ini, abang-abangnya semakin bertambah benci kepada Yusuf. Selepas itu kita juga melihat bagaimana abang-abang Yusuf menjual Yusuf kepada orang asing. Dan pelajaran kita pada minggu ini adalah kita akan melihat bagaimana kehidupan Yakub setelah dia sampai ke tempat asing, yaitu Mesir. Dan bagaimana Tuhan bekerja di dalam kehidupan Yusuf selepas itu. Anak-anak, tajuk kita pada minggu ini ialah Yusuf mentafsirkan mimpi Fir'aun dan tema kita ialah dari penjara ke istana. Anak-anak, terutama anak-anak besar, mari kita sama-sama buka Alkitab Kejadian 39 hingga 41. Ini sebagai rujukan kita sahaja ya, dan ianya berkaitan dengan pelajaran kita pada hari ini. Okey, tanpa melengahkan masa, mari kita terus ke dalam pelajaran kita. Setelah menempuh perjalanan yang memakan masa berhari-hari lamanya, maka Yusuf pun tiba di negara Mesir. Buat pertama kalinya pastinya membuatkan Yusuf merasa sangat kagum melihat sungai Nil yang sangat besar dan luas, dan kota-kota yang padat dengan manusia juga. Setibanya di Mesir, saudagar-saudagar yang tadinya membeli Yusuf daripada abang-abangnya pun menjual Yusuf kepada Potifar untuk dijadikan hamba. Potifar ini adalah seorang pegawai raja yang bertugas di istana Fir'aun. Di Mesir, raja disebut sebagai Fir'aun. Anak-anak, Yusuf ini adalah seorang pemuda yang tampan, handsome, dengan pewatakan yang lembut serta taat, tetapi bukan lemah lembut, bukan pondan, dia lembut dan taat. Potifar ni sangat suka kepada Yusuf, lalu dia pun melantik Yusuf sebagai pelayan peribadinya. Yusuf dipertanggungjawabkan untuk mengurus urusan rumah tangganya dan segala harta miliknya. Pada mulanya isteri Potifar ini sangat baik kepada Yusuf. Tetapi apabila Yusuf tetap dengan imannya, iaitu menolak dosa dan tidak mahu menuruti kehendak isteri Potifar ini, maka dia pun menjadi musuh Yusuf.
Apabila apabila merasakan permintaannya tidak dituruti oleh Yusuf, lalu isteri Potifar pun menuduh Yusuf. Dia memfitnah Yusuf dengan tuduhan bahawa Yusuf telah melakukan perbuatan yang tidak sopan terhadapnya. Apabila mendengar tuduhan itu, Potifar pun percaya terhadap tuduhan istrinya. Lalu dia pun membuang Yusuf ke dalam penjara yang gelap. Aduh, kasihan kan? Yusuf ni sudahlah, abang-abang dia pun menjual dia, abang-abang dia pun tak suka kepada dia. Sekarang majikan dia pula membuang dia, memenjarakan dia lagi. Anak-anak, walaupun sudah berada di dalam penjara, walaupun sudah dipenjarakan, Yusuf tetap percaya kepada Tuhan. Dengan itu, Tuhan tetap menolong Yusuf, Tuhan tetap mengasihi Yusuf. Di dalam penjara, Yusuf ini seorang yang sangat ceria. Dia baik hati dan suka menolong, sehingga ketua penjara pun suka kepada Yusuf. Dalam masa yang singkat, ketua penjara pun melantik Yusuf sebagai orang yang bertanggungjawab kepada banduan-banduan lain, kepada bertanggungjawab terhadap tahanan-tahanan yang lainnya. Dan ketika Yusuf berusia 30 tahun, Fir'aun mendapat mimpi yang membuatkan dia gelisah, yang mengerirukan dia. Dia tidak tahu apakah maksud di sebalik mimpi-mimpi ini. Dengan itu, salah seorang pelayannya lalu memberitahu Fir'aun tentang Yusuf. Yusuf yang pandai mentafsir mimpi. Fir'aun pun memanggil Yusuf lalu berkata, "Aku mendengar bahawa engkau dapat mentafsirkan mimpi." Yusuf menjawab, "Dengan kebolehan sendiri aku tak dapat melakukannya, tetapi Allah akan memberikan jawapan kepada Fir'aun." Fir'aun pun menceritakan tentang mimpinya itu. Fir'aun mengatakan bahawa di dalam mimpinya, dia melihat 7 ekor lembu yang sehat dan gemuk keluar dari sungai. Kemudian 7 ekor lembu yang kurus dan lemah keluar lalu memakan lembu-lembu yang gemuk itu. Namun begitu, lembu-lembu itu tetap kelihatan kurus, lemah dan sedih. Kemudian Yusuf berkata kepada raja, "Mimpimu itu bererti akan tibanya waktu 7 tahun kelimpahan dan diikuti dengan 7 tahun kebururan. Raja harus melantik seorang yang boleh dipercayai untuk mengurus penyimpanan hasil makanan pada 7 tahun kelimpahan itu supaya boleh digunakan pada waktu 7 kebururan yang akan datang." Dalam waktu itu juga, Fir'aun terus melantik Yusuf sebagai orang kedua berkuasa di seluruh negara Mesir. Kita melihat kan? Kita melihat bagaimana Tuhan akan memakai Yusuf. Allah tidak mengabaikan orang-orang yang setia kepadanya. Kerana kesetiaannya terhadap Tuhan, Yusuf dilantik menjadi gubernur di negara yang asing baginya, yaitu Mesir. Anak-anak, cerita ini kamu boleh dapat di Alkitab Kejadian 39 hingga 41. Sila buka dan baca untuk cerita penuh. Anak-anak, mari kita sama-sama membaca ayat renungan kita untuk hari ini. 1, 2, 3. Mazmur 128 ayat 1. Berkatilah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang melangkah di jalan-jalannya. Dan di sini kita ada 3 soalan untuk kamu jawab. Soalan pertama, mengapakah Yusuf disukai semua orang? Soalan kedua, siapakah yang menyatakan erti mimpi Fir'aun kepada Yusuf? Soalan 3, bagaimanakah Fir'aun memberikan penghargaan kepada Yusuf? Anak-anak, tulis jawapan kamu dan hantar kepada guru-guru sekolah minggu kamu. Anak-anak, lewat pelajaran kita pada hari ini, ada tak sesuatu yang kamu rasakan yang menjadi dorongan buat kamu ataupun yang menjadi pembakar semangat buat kamu? Okey, mari kita lihat Yusuf ini orangnya seperti apa.
Melalui pelajaran kita pada hari ini, kita mendapati bahwa Yusuf ini adalah positif orangnya. Bukan positif COVID ya, tetapi dia berpikiran positif. Walaupun dia berada di dalam situasi yang sukar di dalam kehidupannya, tetapi dia tetap menjaga imannya. Dia tetap setia, dia tetap taat, dia tetap percaya. Dia menolak sesuatu yang dia tahu bahwa itu adalah dosa. Dia dengan tegasnya menolak, walaupun selepas itu dia difitnah. Dan kerana imannya itulah Tuhan tetap memelihara dia, Tuhan tetap menjaga dia, dan Tuhan juga tetap mengasihi dia. Dan kita juga melihat lewat situasi-situasi sukar yang dia hadapi, terdapat berkat-berkat Tuhan. Dia diberkati lewat situasi-situasi sukar yang dia hadapi, kerana imannya yang percaya kepada Tuhan, dan Tuhan memberkati dia, kan? Wow. Anak-anak, sebagai anak-anak Tuhan yang percaya, kita harus sentiasa berdoa. Kita harus tetap setia, kita harus tetap percaya. Dan kita harus menolak sesuatu yang tidak baik. Kita harus dengan tegasnya menolak apa yang kita tahu bahwa Tuhan tidak suka. Dan sebenarnya melalui lewat situasi-situasi yang sukar dalam kehidupan kita, sebenarnya Tuhan sedang membentuk pribadi kita agar kita menjadi pribadi yang lebih baik di masa akan datang. Dan seperti yang selalu saya terapkan, bagi anak-anak yang sudah dewasa dan tahu membaca, kamu harus buka Alkitab dan kamu harus membacanya kalau boleh setiap hari. Dan jangan lupa berdoa. Sebenarnya di dalam situasi-situasi yang sukar ini juga terdapat berkat-berkat Tuhan yang tersembunyi. Dan apabila situasi-situasi yang sukar ini berlalu, sebenarnya kita akan melihat berkat-berkat Tuhan di sebalik semua yang terjadi. Jadi jangan ragu-ragu kepada Tuhan, jangan mengeluh, jangan rasa putus asa, tetapi kita harus terus setia, kita harus tetap percaya, dan Tuhan pasti memberkati kita. Oke, contohnya macam ni, mungkin di dalam pelajaran kamu, mungkin di dalam sekolah kamu adalah seseorang yang tidak menonjol di dalam pelajaran, tetapi kamu harus tetap berusaha, sebab masa depan kamu itu ada di dalam tangan Tuhan. Dan kalau kamu berusaha sungguh-sungguh, di masa akan datang kehidupan kamu pasti diberkati dengan pekerjaan-pekerjaan yang mungkin lebih baik daripada rakan-rakan kamu yang lain. Yang penting kamu tetap percaya dan setia. Amin. Anak-anak, sebelum menutup pertemuan kita pada hari ini, seperti biasa saya mengajak kamu semua untuk lipat tangan, kunci tangan, kita tutup mata dan tunduk kepala. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk pelajaran kami pada hari ini. Tuhan, kami juga mahu setia walau apapun situasi yang kami hadapi di dalam kehidupan kami. Pimpin kami Tuhan, kerana kami mahu bertumbuh di dalam Engkau, berjalan bersamamu di sepanjang kehidupan kami. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Sekian saja dulu pertemuan kita pada hari ini. Terima kasih kerana meluangkan masa kamu. Bye-bye dan jumpa lagi 2 minggu akan datang. Tuhan berkati.